Peunyakét nyang paleng rayeuk, dengki. Dengki. Nyoe rayeuk that peunyakét. Teubiet Iblih dari syeuruga. Dengki. Teukabô. Ya. Iseumeupoh aneuk Nabi Adam, Habil ngon Qabil. Peue efek? Dengki. Karu ureueng lam gampông, dengki. Karu lam keuluwarga, dengki. Jadi, dengki nyoe akan dibangkit segala peunyakét-peunyakét nyang laén. Untuk terbebas daripada dengki. Nyan putra konsep. Beutaingat bahwa sabe-sabe Allah Taala geuyue meugöt-göt tanyoe ngon ureueng Islam laén. Watèe taingat Allah Taala geuyue meugöt-göt ngon ureueng Islam nyang laén, berarti han geubi geutanyoe untuk dengki keupada ureueng nyang laén. Nyan beuseuring taingat. Geupeuwajéb lé Allah Taala nyan keu geutanyoe. Beuseuring taingat Allah Taala neuagungkan ureueng Islam. Sesuatu nyang neuagungkan lé Allah hana pantas untuk tadengki lé geutanyoe. Nyan beuseuring taingat. Ngon seuring taingat nyan terbebas daripada dengki. Wa rafa'a min qadrih, dan mengangkat ianya Allah daripada derajatnya ureueng Islam. Allah Taala neuangkat derajat ureueng Islam. Bèk sampai geutanyoe roh jeuet keu ureueng nyang iri dan dengki terhadap ureueng nyang neuangkat derajat lé Allah Taala. Wa ma lahu indallah, dan mengingat akan barang baginya orang Islam di sisi Allah daripada kemuliaan yang besar di akhirat. Dan beuseuring taingat lom bahwa ureueng Islam nyoe raya that keumuliaan di sisi Allah uroe akhirat singoh. Ya, syurga, ya, nikmat nyang neubi lé Allah Taala keu ureueng Islam singoh uroe akhirat. Jadi, meunyoe dumnan keubeusaran nyang neutitip lé Allah Taala bak ureueng Islam, pantaskah lé geutanyoe tadengki ureueng Islam? Ya. Maka karena taingat-ingat nyan sabe keuh, sebagaimana Allah Taala geubi derajat nyang mulia keu jih singoh uroe akhirat, kiban cara tanyoe beugeubi cit derajat nyang mulia nyan. Derajat nyang mulia nyan tidak bisa dicapai dan didapati oleh orang-orang yang dengki. Nah. Sebab peunyakét nyang paleng rayeuk, dengki. Dengki. Nyoe rayeuk that peunyakét. Teubiet Iblih dari syurga. Dengki. Teukabô. Ya. Iseumeupoh aneuk Nabi Adam, Habil ngon Qabil. Peue efek? Dengki. Karu ureueng lam gampông, dengki. Karu lam keuluwarga, dengki. Jadi, dengki nyoe akan dibangkit segala peunyakét-peunyakét nyang laén. Dari dengki keu meupaké, dari meupaké sampai maté ureueng tu. Nyan putra peundongkrak utama jih, dengki. Dan dengki nyan hana ituri teungku jih. Kadang seumaken na ileumèe, seumaken brat peunyakét nyan. Seumaken na ileumèe, seumaken brat peunyakét nyan. Beda bikin tu, tanyoe ateueh nama ka lheueh taduek dayah meu-15 thon, dengki kayô keu tanyoe han. Ha. Teutangieng gob untuk ka seunang udép, tanyoe pih meunan kiban cara bak jeupo keu jih tapi idroe ku kutré kuduek dayah hana meupeue-peue pih lom. Ha. Allah Taala keu jih sabe-sabe geubi. Nyan hana teuntèe tanyoe sifeuet manusia karena gohlom jeuet keu malaikat. Jadi bisa saja. Maka beuseuring taingat-ingat kebesaran orang Islam yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, baik inoe donya ataupun di akhirat. Ngon seuring taingat nyan gadôh bacut-bacut. Gadôh laju han. Sebab manusia, piôh, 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 trép-trép gadôh keudroe. Han gadôh, berarti gadôh tanyoe. Meunyo han gadôh dengki lam até tanyoe, gadôh tanyoe. Ha, maté tu. Ureueng dengki, i rumoh geuduek, susah. Susah. I rumoh geuduek, susah. Pakon? Até gobnyan imaén lam keuluwarga gob. Até gobnyan imaén lam rumoh tangga gob. Até gobnyan imaén bak hareuta gob. Walau tuboh gobnyan i rumoh droe. Ureueng dengki eungkôt sie geupajoh, hana rasa eungkôt sie. Hana rasa. Pakon? Hawa ata nyang na bak jaroe gob. Ureueng nyang hana dengki, eungkôt masén geupajoh, rasa eungkôt sie. Pakon? I gobnyan hana meuhawa geupie ata bak gob, ata bak droe geuh keuneuk peuhabéh. Eungkôt masén geupajoh beuklo geuh ilèe, singoh geupeuubat klo nyan. Jadi nyan lagèe nyan cara geumudép. Ha, tanyoe tinggai tapiléh, dengki atau naseuhat. Ha. Dan akan barang Nyan, lian beuseuring taingat lom akan barang bagi engkau, manfaat nyang ilée keu geutanyoe. Fihi, padanya ureuëng muslimin. Nyang beuseuring taingat siat. Raya that manfaat nyang ditimbulkan lé ureuëng laén keupada geutanyoe. Peue pasai tanyoe tadengki keu jih? Na Honda jih, jeuet talakée siat. Meunyoe barokon payah ta-ék RBT, tajak keudeh u Bruno nyoe hana payah lé. Talakée aju ata jih. Nyan. Na kulkas jih, bék seuuem tanyoe. Oh, buleuen puasa, tanyoe tinggai tamita sagai boh timon wah jih. Boh timon gabôh nyan. Tinggai talakée bak jih. Bék jih bloe kulkas tanyoe seuuem. Ha, jadi le that manfaat nyang ilée daripada ureuëng Islam keupada geutanyoe. Min fawaid jalilah, daripada faedah-faedah yang besar. Fid dunya, di dunia. Minat ta'awun, daripada saling membantu. Uroe nyoe hana tanyoe bantu lé jih, peue pasai tajak dengki beugadôh hareuta jih? Peue pasai iri teuh? Sering taingat, tanyoe hana sering taingat tanyoe. Gob ibloe TV, tanyoe palak. Nyan peue na paih that ipeudeuh bak TV nyan. Eunteuk malam pham ipeudeb tanyoe phoi keu dua. Dan deh tanyoe ka na pat tangieng Luhut Panjaitan nyan berita-berita tu kan. Keupeue pasai tanyoe benci keu gob. Dan deh ka jeuet tangieng berita-berita, berita-berita nyang gét-gét, nyan berita nyang penting. Wa tazahur, dan saling nyan memandu. Nyan. Nyang beuseuring taingat manfaat nyang ilée keu geutanyoe, itulông geutanyoe, ibantu geutanyoe, wal jamaat, dan jamaah. Buka, nyan jamaah i meuseujid, meunyoe sidroe teuh na pala. Hana, ngon gara-gara na jih ka na pala, mampu pasai tadengki keu jih. Ha, jadi watée jamaah nyang peureulée keupada ureuëng Islam laén untuk manfaat geutanyoe ilée pala jamaah dan Jumaat. Jumaat, 40 droe ureuëng barô sah Jumaat. Man meunyoe saré tambrok-brok até keu ureuëng Islam, nyan, 40 droe ureuëng barô sah Jumaat. Ya, jadi terbantu untuk sah Jumaat geutanyoe ngon na jih. Meunan cit jih terbantu untuk sah Jumaat jih ngon na geutanyoe. Jadi saling membantu. Kemudian, akan barang yang engkau harap daripada syafaatnya pada akhirat. Ya, bisa jadi singoh uroe akhirat jih ibi syafaat keu geutanyoe lom. Kadang nyang tadengki nyan ureuëng malém. Ha, wab kaya bacut ka ingin teungku. Teungku, ha, peue teungku nyan to ku lagak-lagak geuh. Ha, kiban cit teungku, bék na sapeue. Teungku beungoh grek, beungoh arko tinggal sorong, ho nyang jak, itulak lé murid likot. Sejak u Brunei itulak ngon grek nyan, ataupun imat lé Honda, ihu aju teungku ngon grek, beumeunan teungku. Jadi na nyang tadengki keu ureuëng malém tu. Ureuëng malém na hak untuk geubi syafaat singoh uroe akhirat. Geubi lé Allah Taala untuk bi syafaat keupada ureuëng laén. Ka tadengki ka hana lé syafaat. Watée taingat-ingat lôn akan meurumpok kadang syafaat bak jih uroe akhirat. Peue pasai kuat dengki jih inoe donya. Nyan konsep-konsep untuk putra tapeugadôh peunyakét hasad.